Do you want to look more beautiful? And if yes, then this video is for you. Hello everyone, my name is Tina Ashok Dhingra. I am organic lifestyle entrepreneur and coach, and I am on mission to help 1 billion people to live organic, healthy and happy life. Today I am going to talk about how we can look more beautiful. Guys, do you know जब आप स्माइल करते हो तो आप बहुत सुंदर दिखाई देते हो और जो आपके फेस का ग्लो है वो एक अलग सी पॉजिटिविटी आने लगती है जब आप स्माइल करने लगते हो। कई लोगों को स्माइल करने की आदत नहीं होती है और वो थोड़ा सीरियस फेस बना के दे ट्राई टू टॉक टू एवरीवन, है ना। सो हैव टू प्रैक्टिस स्माइल करने की प्रैक्टिस हमें करनी चाहिए। जब भी हम कुछ काम करें उससे पहले हमें रात को सोने से पहले हमें स्माइल करके सोना चाहिए। सुबह उठते हुए भी हमें स्माइल करना चाहिए। खाना खाने से पहले हमें स्माइल करना चाहिए। जब भी हम शीशे में मिरर में अपने आप को देखें हमें स्माइल करना चाहिए। जब हम किसी से बात करें हमें स्माइल करना चाहिए। तो जब तक हमें आदत नहीं होगी खुश रहने की, है ना, कि इफ़ यू कांट मेक इट फेक इट, तो आप स्माइल को ना फेक स्माइल करने की कोशिश करो अगर आपको आदत नहीं है स्माइल करने की। लेकिन जब आप एक स्माइल करने लगेंगे आप अपने आसपास के लोग भी आपको पसंद करने लगेंगे और ज़्यादा। People have many myths about smiling, and they think if they will smile more people will get wrong intentions, or they will feel कि यार ये क्यों हंस रहा है। I'm not telling you to laugh, I'm not telling you to laugh a lot without any reason and people will start taking you like you have any problem or something. I'm not telling that. That's why I'm telling you, just first we have to understand more deeper. I'm talking about the kind of smile which we used to see in if you will see some Sadhguru's sessions, he have the subtle smile or every time in his face. If you will see Buddha's photos or any good influencer photos, they will have that subtle smile, that satisfaction like on their face. So I'm talking about that smile. I'm not talking about you have to see everyone and start laughing without any reason. So there is a difference between both. Smile when nobody is around you and you just feel complete. You feel you have everything. Start feeling this feeling and make your life more beautiful. And keep smiling whenever you sleep. Before sleep you try to smile and reflect your whole day, what happened, and if something happened good, and try to end your day with smile and try to start your day with smile. Whenever you eat, look at your food and smile, and then whenever you practice this smile exercise, and it helped me a lot. And make your anger is more expensive and make your smile is very cheaper. And that's it for today. Thank you so much.